Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Паян 79 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1439 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 344-ӑн, 8 ҫын ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма хатӗр. Ҫакна паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Центр пурӗ 90 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑр чирлекенсем валли реанимаци уйрӑмӗнче 17 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те кислород уҫлакан хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ыттисемпе ан хутшӑнччӑр тесе пӳлӗмсене хура тата таса лаптӑксене пайланӑ. Диагностика ирттерме компьютер томографӗ тата ытти техника хатӗрӗсем те пур кунта. Ӳпкене вӗртермелли аппаратсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак учрежденине эпир ҫак ҫӗнӗ коронавирусный инфекци чирӗпе мӗнле калама кӗрешме виҫҫӗмӗш этапра пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та шел пулин те ҫак виҫҫӗмӗш этапа пирӗн паянхи кун пурнӑҫлама лекет. Анчах та калас пулать, ман шутпа, вот ҫак учрежденинче эпир паянхи кун пӑхса тухнӑ вӑхӑтра пӗрремӗш, яланхи пекех кунта пӗтӗм ӗҫсене ҫӳллӗ шайра тунӑ. Иккӗмӗш, малаллахи пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене те пӑрахӑҫламан. Вот эпир куртӑмӑр, вот юнашар ҫӗнӗ корпус строительство ӗҫӗсем мӗнле шухӑшласа хунӑ пекех тӑвӑнса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе центр хӑйӗн профильлӗ ӗҫне пурнӑҫламасть. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене хулари сыватмӑшсене е урӑх региона ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеме пултаракансене йышӑнма хушма вырӑнсем хатӗрлени Чӑваш Енри ҫирӗп йӗркесене ҫемҫетме пулӑшмалла. Центрти вырӑнсемпе пӗрле республикӑра пӗр харӑс пурӗ 1225 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сипленме пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.